Asina ku e situashon di salú mental no ta un situashon di awoki, e ta un situashon ku a keda di basta tempu i ku awoki nos ta mira e konsekuensianan, no? Pasobra ora ku den añanan bo no atendé sufisientemente, bo ta haya e problemanan ta krese, anto bo ta haya de bes en kuando algu ta surgi. I por bisa ku lokual ku a sosodé último ta kasonan ku bo ta bisa ta lamentabel, manera esun di e ku a sosodé huntu ku polis i e trahadónan di respaldo i mi kier mi ta desea tur esnan envolví tambe famianan dus hopi forsa ku esaki i tambe e trahadónan pasobra e no ta fásil pa atendé ku persona ku salú mental. E ta un challenge, e no ta solamente e parti bo ta bisa sikiátriko o sikológiko, pero tambe e parti humano, esei ta hopi importante. I un dado momento un persona ku tin salú mental tin biaha depende lokual ku e ta sufri di dje, e no ta reakshoná manera ku ta wòrdu sperá di dje, no. Dus tin hopi biaha tin momentonan ku e persona ta pèrdè di dje i e ora ta surgí situashonnan. Lokual ku si ta importante ta ku nos tin un stuurgroep ku na momento ku mi a asumí mi responsabilidat komo minister a hasi posibel ku e stuurgroep aki ta kontinuá di funshoná. Dus kaminda ku nan tin reunionnan ku e diferente stakeholders i frekuentemente tokante tambe lokual ku ta surgi, lokual di kasonan tambe ku tin i den e E network aki, den e platform aki, tin kasi tur e diferente aktornan ku ta envolví. Awo ta asina si ku den kaso di e persona ku a fayesé ora ei den e situashon kaminda ku tabata na e kas, ta asina ku ta nesesario pa por tin bon protokòlnan firmá entre e diferente aktornan, tantu kuerpo polisial pero tambe e zorgverleners, pa asina por ta kla ki ora si, ki ora no ta aktua i kon ta aktua i kiko si, kiko no. Ke men esei ta un punto ku ta wòrdu diskutí entre e diferente entidatnan aki, dus entre Kuerpo Polisial tambe i Respaldo, pa asina yega na konkretisá tambe e protokòl aki.